Вӗрентӳ ҫурчӗсенчи, ҫавӑн пекех ача-пӑча лагерӗсенчи апатланӑва йӗркеленӗ чухне вырӑнти пӗрлешӳсем туса хатӗрлекен таварсемпе ытларах усӑ курмалла. Ку ӗҫре апатлантаракан организацисене уйӑракан центрсем пулӑшмалла. Анчах ку енпе Чӑваш Енре ӗҫ кал-кал мар. Республикӑра кунашкал центрсене тӑвассипе пултаруллӑрах пулмалла, терӗ влаҫра тӑрӑшакансен ларӑвӗнче ачасен ҫуллахи канӑвне йӗркелессипе ҫыхӑннӑ Ыйтусене тишкернӗ чухне Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ҫак сӑмахсем Вӗрентӳ тата ял хуҫалӑх министерствисен тӗлӗшпе пулчӗҫ. Ҫуллахи каникулта хула тулашӗнчи 16 тата шкул ҫумӗнчи 305 лагерь, 11 санаторипе профилактори ачасене йышӑнаҫҫӗ. Кӑҫал вӗренекенсен 67 проценчӗ хӑйсен канӑвне лагерьте йӗркелеме кӑмӑл тунӑ. Вӗсенчен 26 пинӗшӗ йывӑр лару-тӑрӑва лекнисем. Ҫӗртме уйӑхӗ хыҫа юлчӗ. Вӑл уйӑхра ҫеҫ 35 пин ытла ача лагерьте вӑхӑтне ирттернӗ. Хула тулашӗнчи кану ҫуртӗнче 3 пин ытларах ача пулнӑ. Иккӗмӗш смена та пуҫланчӗ. Ку тапхӑрта вара пӗрремӗшринчен пин ача ытларах канмалла. Роспотребнадзорӑн Чӑваш Енри управленийӗн ачасен канӑвӗпе асӑрхаттарусем пур. Кунти специалистсем халӗ лагерьсене унчченхи пек уйӑхсерен мар, икӗ хутчен кӑна ҫула тухаҫҫӗ. Вӗсем лагерь уҫӑлас умӗн тата пӗр хутчен смена вӑхӑтӗнче тӗрӗслеме пултараҫҫӗ. Ҫавна май ачасен канӑвне йӗркелекен организацисен хӑйсен яваплӑх пулмалла. Ҫитменнине кӑлтӑксемсӗр мар. Роспотребнадзор Чӑваш Енри управленийӗн ӗҫченӗсем ҫӗртме уйӑхӗнчен пуҫласа 252 лагерьте тӗрӗслев ирттернӗ. Йӗркене пӑснине 126 тӗслӗх шута илнӗ пулсан вӗсенчен ҫуррийӗ апат-ҫимӗҫ тӑрӑмӗпе ҫыхӑннӑ. Санитари, ытти енпе асӑрхаттарусем пулнине кура Олег Николаев ачасен канӑвӗшӗн яваплисен тимлӗрех пулмаллине хытарса каларӗ. Вӑл апатланӑва йӗркеленӗ чухне вырӑнти пӗрлешӳсем туса хатӗрлекен таварсемпе ытларах усӑ курмаллине вӑйлатма та сӗнчӗ. Республика кӑларӑмӗ Иван Иванов, Алина Сусметова, Павел Илитков.